Faina Calesse. Funt partius de sa faina de antis nomenada Triplete cun basi in su Sulcis, is ispriculus de is carabineris chi arisera a mengianu ant postu ferrus in is burtzus a bintitres personis e po àteras cuatru s'òbligu de demora, cumenti contau de s'Ansa. Is militaris de sa cumpangia de Carbònia ant sighiu unus cantu spaciadoris de Carbònia e Caruluforti chi nci ddus ant lòmpius a is cuatru grupus criminalis chi traballànt in su cabulogu. Su primu cumpònniu de una famìllia de casteddajus chi bivit in Olanda e duus de issus funt tambeni is capus e chi nc'ant e chi anc'ant frunniu eroina, cocaina e pastiglias de bendi in sa tzitadi sarda. Su segundu grupu fiat ghiau, a parri de s'imputu, de Giuanni Vacca, nodiu in su mundu de sa droga, in bixinaus de is Mirrionis, po ai arrefurniu de eroina Casteddu, Santu Gaini, Carbònia e Caruluforti. Pustis de ai arrestau a Vacca, su guvernu de is afàrius anch'est passau in manus a sa mulleri Frantzisca Capizzo, immoi arrestada in domu. Su de tres grupus fiat ghiau de is fradis Giuseppi e Maurizio Argiolas, totu e duus de Pauli, chi ant tentu relatas deretas cun is olandesus, de is chi pigànt in particulari is pastiglias de estasi. Is fradis Argiolas anca si funt fatus agiudai de Corradu Secci, giai arrestau in passau po ai fertu a unu spaciadori po nexi de una partida de droga mala e acabau a ferrus in burtzus, is diis passaus po ai arropau a un'òmini a s'acabu de unu certu in mesu 'e su tràficu. S'ùrtimu grupu po serrai fiat ghiau de Faustu Cadelanu e Marco Pezzi, arrestau un'annu a oi de sa politzia po dd'ai agatau in possessu de cuatru chilus de eroina. Is duus traballànt in Pauli e fiant specializaus in sa bendida de hashish. A sa truma de Pauli dd'imputant finas e una fura acapiada a sa faddina in s'arrecuperu de su dinai po unu chilu de cocaina, pustis otènniu cun minetas in una domu in provìntzia de Casteddu e chi oi est bàsciu secuestru. In totu arresurtant spriculadas cuarantotu personis, totu sardas. Ant averiguau puru chi sa droga ndi lompiat de s'Olanda in camionetas e articulaus e a bortas cun currieris po bia aerea. Dibata Eurallumina. Torra in pratza in Casteddu, custa borta cun unu presìdiu mudu, is traballadoris de s'Eurallumina de Portuvesme. A pustis de unu primu de maju passau in mobilitada cun duas manifestadas in Roma e ananti is seus de is istitutzionis localis, immoi is operajus e is sindacaus funt torra ananti s'assessorau a s'ambienti, in s'ora de sa cunferèntzia de servìtzius, asuba 'e unas cantu chistionis chi pertocant a su caminu conca a is permissus po torrai a oberri sa fàbrica de Portuvesme. Est un'atòbiu chi sighit a su de su seti de su mese abrili in Roma e chi est postu in mesu de is mesuras po integrai is documentus pedius po s'avaloru de atopu ambientali. Ìsula de Budelli. S'ìsula de Budelli passat a su patrimòniu pùbricu de s'Enti Parcu de sa Maddalena. Dd'at detzìdiu ariseru su giugi de is esecutus immobiliaris de Tèmpiu Pausània, Alessandru De Giacomo, aprobendi su pranu de partzida de is summas a is credidoris e serrendi aici s'asta giuditziària. S'arrenconi de Paraisu si ligit in s'Ansa, dd'aiat comporau in s'otòngiu de su duamillaetrexi unu banchieri neozelandesu po tres milionis de eurus, cun s'idea de ddue lompi a cabu de unu progetu ecosostenìbili. In su mese gennàrgiu de su duamillaecatòdixi perou, s'Enti Parcu aiat pediu s'arrespetu de su deretu suu de prelatzioni, torrendinci s'ìsula in mesu a is propiedadis de su demàniu. Su banchieri aiat duncas presentau arrecursu a su Tribunali Amministrativu perdendiddu e a pustis a su Cunsillu de Stadu chi dd'aiat donau arrexoni. Budelli, pagu prus de unu chilòmetru e mesu de superfitzi, una plàgia colori de arrosa spantosa, est unu paraisu ìnnidu cun avincus de ambienti e paesàgiu mannus. Avincus furriaus prus grais a longu 'e is annus e chi ant punnau su banchieri a si desamorai de s'ìsula e a lassai perdi in su mese friàrgiu de su duamillaesexi sa còmpora. S'assinnada a s'Enti Parcu e sa pedida a su Tribunali po parti de is credidoris de serrada de su protzessu de faddida, in su matessi tempus perou funt crèscius is certus a intru de su Cunsillu dirigidori de su Parcu. Michael Hart si torrat a scuberri amorau de s'ìsula e pedit sa firmada de s'assinnada po dd'arrefudai a pustis Duas diis a oi, depositendi unu documentu innui decrarat sa farta de interessu. Su giugi, spricat s'abogada Valentina Pinna, chi amparat unu professionista chi teniat unu crèditu cun sa sotziedadi faddia de unus trintamilla eurus, oi at partziu intre is tres credidoris sa summa de noixentumilla eurus, est a nai una parti de is tres millionis versaus in su duamilla e catodixi de s'Enti Parcu. Sa summa chi abarrat, giai dus millionis de eurus, at a abarrai in busciaca de Gaddura Noa, centusessantamilla eurus ant andai a Mauru Morandi, su chi de ora bàrdiat s'ìsula e ùnicu abitanti de Budelli. Santadi, gerronada dedicada a su microchip. Su Comunu de Santadi cuncordat, paris a s'Asl de Carbònia e cun sa Prociv Santadi, una gerronada po ponni is aparèchius eletrònicos a is canis, Faina inderetada a totus e de badas chi s'at a fai sàbudu bintunu de su mese 'e maju de is noi oras e mesu de a mengianu a is duas de a mericeddu in sa seu de sa Prociv etotu in localidadi Su Pranu. Tocat a si presentai cun documentu de identidadi e còdixi fiscali.